Commissioner Aweri, yïn ca welcome, ka kɔc ku bä address. And public utilities, Commissioner of the County, who is the guest of today. Ku jɔl a all protocol remain observed, acan time da cï jäl, ku piny acä wek kɔ̈k. Raan ëbɛ̈n acï recognize tëden tɔ̈ en thïn. Ba gɔl recognition diɛ̈, an alec Marban Nhom, Dɛ̈t Junub Sudan, General Salva Kiir Mayardit, the President of the Republic of South Sudan. Ku jɔl a Lieutenant General Riek Teny Mabor, the Governor of Lake State. Without them, ka cïn miɛt puɔ̈u cït kan, acan buk a lui ka puɔth cït kan. Ë dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i piny Junub Sudan, ku ke dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i piny Lake State, ku jɔl a piny Awerial in particular. Yen ke dɔ̈ɔ̈r, yen mit ɣok puɔ̈th, ku yen diɛɛr ɣok agut cï thaar cït thaar. Ke kë bɛ̈n gɔl, bɛ̈nyda, yen Marban Nhom Aram, Lieutenant General Riek Teny Mabor, is supposed to be in a guest of honor to of today. But acï engaging arëët ka juëc, acan state nɔŋ ka juëc loi kë, ku ka cï cath arëët kam yï tɛ̈n ka juëc loi röt pan Awerial County. So, ke yen, acï puɔ̈u miɛt arëët tëc miɛt, thaŋ wën yen ë tɔ̈ wok tɛ̈n wën cï lɔɔr jal rɔ̈m arëët tɛ̈n, ë ka daai tëtui. Go lɔ ba yuɔ̈ɔ̈p ë käŋ ke diäk tɛ̈n ku kuɔ̈c. Aja telepun bï liep nyin ku aja yök ke yen, ku aja lɔ bec bɛ lɔ jam ke yen. Kë cï lɛ̈k ake kë tueŋ ba lɛ̈k wek, wek kɔc Jalei. Ajama ɛn, adï puɔ̈u miɛt arëët tëc organization cï community bï ta Jalei, cï looi piny Mingkaman, ku ye piny Awerial County, ku ye piny Lake State. Ke yen, aja ɛn, ë miɛt ë puɔ̈udiɛ̈ ɛn, ɛn atɔ̈ ke week, ɛn abï daai live agut thök, bï kënë, bï program kan ben thök. Asa, adaai mɛ live up to now. Mana wek, wek acie kɔc puɔl yic. Jakï kuɛɛr puɔth na lɛn jiël abï käŋ piath. Ke yen, governor acï puɔ̈u miɛt arëët, ku yen acï jam a gam ë muɔɔthdiɛ̈, ë tɔ̈ kɔc Awerial County, ku yekë kɔc Jonglei, ku yekë kɔc Lake State. Ɛn, an puɔ̈u miɛt ka ye bɛ̈ny mac week, ku ya bɛ̈ny rɛ̈ɛ̈r ke week, ë miɛt puɔ̈nduɔ̈n, an ë puɔ̈u miɛt ke week, dhiau wek puɔ̈th, an ë puɔ̈u dhiau ke week. Lakin dhil puɔ̈u aliu, ë miɛt puɔ̈u ka bï jat tɔ̈ thïn kɛ, le ka puk adiɛt ba kɔɔr a cuɔl. Acan dɔ̈ɔ̈r, akɔɔr ku bï ya ke piny Lake State. Acan wɛ̈ɛ̈r, pan cɔl Lake State, të jɛ mit ke kɔc, ku lɛ̈k raan wɛ̈ɛ̈r, ë ka luel ɛn nɔn gɔl wek kɔc tɔ̈ wek kɔc Lake. Ëmënë, ë dɔ̈ɔ̈r rɛ̈ɛ̈r rot jal ke yic. Ku ma lath ëmënë yen mɛn, ë cïn amuɔny ɛn töŋ thukar Jalei. Ë ke ka community në cï jɛl ëbɛ̈n aba muɔny nyïïn. Ë bɛ̈n ke cä ka jal yic. Ka ë miɛt puɔ̈u bɛ̈nyduɔ̈n kënë, ke yen amit puɔ̈u arëët, ku yen abï dhil ya tɔ̈ ke week, ku na nɔŋ kë ye looi yic ëbɛ̈n, ka bï ya tɔ̈ ke week, ye kë puɔ̈th, wala ye kë yïndï, ka bï ya tɔ̈ ke week. Në miɛt puɔ̈u, ku ba jal a thuk wɛ̈ɛ̈t bɛ̈ny bɛ̈n bï thok. Ɛn, an ë raan töŋ kɔc Jalei. Acan ɛn ke an ë raan kɔc Jalei. Kuɛɛrda, ɣɔn en kuɛɛrdiɛ̈, en ee cɔl Nyithɛɛth, man ee cɔl Abuk, Abuk Deŋ Anyuɔɔn. Tɔŋ kɔc cɔl Gaŋ wek, ke ke nɔŋ Sudan dït ke nɔŋ riau tɛ̈n. Kɛn, an acïn raan puɔl yic lɔŋ Jalei. Pan kual kual en, en alam dït en a Jalei ja ŋar kɔm piny ke ne diɛc dït. Ke bï rɛ̈ɛ̈r amit puɔ̈u arëët acan bäk ɛn, të cï bɛ̈nyda, të cï liu, ku jam wek ake yïn ka bï a guest of honor of this occasion. Amit raan puɔ̈u arëët ba ɛn proud. Ku an abï dhil tɔ̈ ke we, ye ke looi tɛ̈n we, ke looi Jalei, wala ke looi Bor County, ku ka looi rin ke Jalei, ë community Jalei ka bï a tɔ̈ ke we. Piɛth ke cɔl bï lueel ayïn athiëkic. Ɣok ëmënë, ɣok aa nhiam ë rin piny, ku ɣok kɔc Lake, ku ɣok kɔc Junub Sudan, ku ɣok kɔc Awerial County in particular. Acan ë dɔ̈ɔ̈r puɔth ë bɛ̈ɛ̈i, Amɛn, ku ë të wɛ̈ɛ̈r ku jɔ wɔ nhïïm kur ke la dok athok la yök ë cï rɛ̈t bï ake baai. Ku acï aa ke cɔɔl, ku aa ke cɔɔl, ku mënë, ya röt ake la yök ë tɔ cï mënden. Acïn aŋiɛc rɔt ke raan nɔn. Kɔc thiëc cï jɔ döŋ akɔ̈k ke cïn cuɔk telephone, a telephone miɛt bï kɔc thɛt, bä rɔt jɔ tïŋ keek. Kɔc ŋic atɔ̈. Akën jal kɔc ku abï wo nyin jal kɔc bï wo bɛ tïŋ, lakin kɔc ku ya liu. Ke yen ke piɛth dɔ̈ɔ̈r, wek community bita Bor County, ku ya community bita Jonglei. Takë tɛ̈n wala tɔ̈ raan wai tɔ̈ wek thïn wala takë bï Jonglei. Dɔ̈ɔ̈r athïk jɛn ëtëc. Ku na thïk yï dɔ̈ɔ̈r, të luui yïn anɔk rac, ke yï dun ŋö mar, ke yïn ke ca luɔi rɔt, ke ca luɔi rɔt. Ku ka nɔŋ ka thiik teet, ka thiik teet de wo tuɛɛny, ku kakë akɔɔr wo buk ke puɔl in our communities. Acan ke wo ke puɔl, liap cï wo liap ëtɛ̈n. Aca lɛ̈k Honorable Atɛc piny ne ku jam, aka ye baar ruɔ̈n 10 wala baar ruɔ̈n 9. Ke pan ëbɛ̈n abï amɛnh nyan kuɔɔr bɛ̈n bï thök. Aca yen juëc ne lath ëtɛ̈në, acï wo be dac nyïïr atut ku nyïïr agar, ku dac nyïïr ayï cï. Acï wek ke cɔl ë riɛn ke ɣöö nyin ka go jɛ rany thïn. Ku na jɔ lɛc nhom ë diɛn ye ke ke cɔk ku daŋ aŋɔl. Ɣok acie looi. Mana ɣok baai ëbɛ̈n, abï a mïth nyïïr Bor. Ku na bï a mïth nyïïr Bor, ke yen Honorable bï jam nhial yen aba ye tɔ̈. Kë bï jal looi ku bï rɔt looi. Ku na yï bï lël mïn aka bɔ̈ kiën kɔ̈k ke ka cï rɔt bï lëu duk ciɛɛn. Ke kën atɔ̈ thïn, kɔc 91 adhiɛc baai ëtɛ̈n. Mana kɔc 2013, ku jɔl a kɔc 2016, acie kek ke bï lɔ bɛ̈n. Kë cɔl occasion cä looi rɔt këlë, ee riɛŋ cï Tuic yök. Ku na du cï riɛŋ cï Tuic yök, du wïc thiaak agut cï tak nhom ë röt. Acan community Tuic mɛn be dït arëët, abe community bita Bor County, abe wuɔr ku jɔl a Duken. Lakin riɛŋ wën cï rɔt looi, ee dhil puɔ̈u dït arëët, ku en ka cï kek aliu wek köölë. Lakin acɔl na kɔɔr ë duk cï bï daai, ke ka kɔɔr yer puɔ̈u, lakin bï juɛc arëët bɛ̈ɛ̈i. Ke yen malec, wok adhiau ke wek, wek Tuic community. Ku wën cï rɔt looi, aye wo condemn. Acan en, ka ye cɔɔt ë cï ke dep ë pïu wei, wala të dep ke të ë dep abɔi. Acï puɔ̈u bï kɔc dït cï dït ë mɔr adɔŋ bï ke ya nääu. Kɔɔrkë, ku nɔŋ kɔc ë tak ke kakë, kɔc ë nɛk kɔc nɔ̈k rec. Ke yï kɔɔrkë cak aa jɔkï puɔ̈th ye dɔ̈ɔ̈r bï kɔc aa rɛ̈t ke cie ke nɔ̈k rec. Kɔc cït kɔc ka kɔc nyaŋ piny, kɔc wën ke kɔc aa nyic piny nɔm. Ke pinydɛn acï cuɔl, ku wok anɔŋ kaman cï bɛ̈n raan wääc ke cï bɛ̈n piny Jonglei, ku jɔl a ke cï bɛ̈n piny Juba, ku ka cï bɛ̈n raan kɔ̈k. Ke ke thun ɛn week, ee dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ye jɔ lueel, en ka cï bɛ̈ny thɔn aba thɔn week. Dɔ̈ɔ̈r ye bɛ̈n kedï, dɔ̈ɔ̈r ye bɛ̈n bä rɔt riëëu, ku bï rɔt riëëu. Dɔ̈ɔ̈r ye bɛ̈n bä löŋ riëëu, ku bï löŋ bï riëëu. Because acï rɔt riëëu, ke löŋ acï bï riëëu. Ku na cï löŋ bï riëëu, ma nɔ̈k yïn abï la yök ë këdu tɛ̈ɛ̈n. Ke yen löŋ ku dɔ̈ɔ̈r, ke yen ee kë puɔth, ku wok aa ya tueŋ, ku wok Muɔnyjäŋ, ku wok Junubin. Në miɛt ë puɔ̈n ë bɛ̈nyda yic, acan aköldɛn ë cuɔl. Yen bɛ̈nyda acï puɔ̈u miɛt arëët, ku yen ee bɛ̈ny ë luui kapath arëët. Ee bɛ̈ny ë muɔc yïn ëtɛ̈n yen acï kɔ̈u, yïn ee yïn kɔ̈u la liec, acïn abï be cal ciëën ëmën. Tɛ̈ kɔ̈u bï cal ëtɛ̈n, abï nyïïr jal aa thiëc la cï ke, acï ke yen acï rɔt bï be cal ciëën. Ke kë bï cal ëtɛ̈n acie këdiɛ̈. Ka ye ke Savannah, an atɔ̈ ke an atïŋ nyin, ku lakin ke Savannah, ee barnamij bita Rambo Lieutenant General Rin Tueny Mabor en ke ke Savannah tɔ̈ today. Ku an jɔ kɔc rin ke, ku an jɔ kɔc ke an ee yen mɛn. Ke yen, acï we ye ŋööt ya dɔm ke rou ka dïït ka cuŋ nhial. Adɔm kuan ke, abä ke ja thiëc kuɔ̈r makamdiɛ̈. Tɔ̈ bäny kuɔn, ku nhial kut, ca lɔ maktab yic, ke yï bäk bɛ̈n, ku dït adɔm, bï ya lath thïn ë nyïïr bï lath, abï lath ë cäk nɔm dɛn ke jɔl ë jɛn yic. Kënë kë cï bɛ̈ny kuɔn looi, ku acï lueel an, an anɔm ke juëc tɔ̈ an ke thïn. Ku ë mɔ̈n, ku ye ke tɛ̈n ɛn puɔ̈u miɛt arëët. Lakin ë ye door ajai, kan bï lɔ, ë ka bä ke looi ka wär kakë. Communities juëc kɔ̈k ne cï diɛɛr bɛ̈n, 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 bɛ̈n. An abï jam, jam ni a Honorable Mamer Kur. Acïn kë yïk an, wek ëkööl acan acïn të lënë thïn. Wok aa tɔ̈ baai tɛ̈n. Tɔ̈ laak wok kɔ̈th, wok aa rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n. Ni wä laak wok kɔ̈th, wok aa rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n. Ku ke yen kënë yic bɛ̈n, wok aa ye luui. Të tɔ̈ yïn kɔc cïn alaak ke la dhil bä luui. Ee kënë dhil ke yïn. Acan ɛn, an apuɔ̈u bä yök. Cïmën ë luel bäny. Panɛ̈rda, pan Deŋ Anyuɔn atïŋ ke bɛ̈ny tutu kök. Aba lɔ panɛ̈rda ɛn ë pan Deŋ mama de thïn ke bäny kök. Ë woŋ acït Anyuɔn. Aba lɔ lɔŋ ke woŋ acït Anyuɔn. Aba lɔ toc tën ke rɛɛc ke jɔt bei ë Bor. Ke woŋ. Aja bɛ lɔ dhuk thïn athïn ɛn ë ye rɔ yök. Thïn kuɛk ɛn ke pïïr. Manɔ kënë, ɣɔn abï rɔt be muɔc dhamanda. Ke ɣok, aa kɔc Nhialic ka buk jɔ cɔɔl, ku bï ɣok jɔ laŋ, ku buk jɔ cath ë dɔ̈ɔ̈r, ku raan ëbɛ̈n bï cath ke päl guɔ̈p, raan cï bɛ̈n të mec, ku raan cï bɛ̈n të thiɔ̈k, bï cath ë dɔ̈ɔ̈r, ku bï Nhialic bï dhil tɔ̈ ke ɣok. Week, raak bä dhuk be bɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r, ku bä cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic abï a tɔ̈ ke week, ku akuma bï tɔ̈ Lake State, ku yak kɔc ë cap, week, ku ka cap ë tɔ̈ SPLM. Cie yic. Ku ka cap ë tɔ̈ SPLM, cie yic. Mana week, akuma SPLM ë nyin tïït wakɔ̈u, week, wakɔ̈u lec. Egen kë dïït ë rɔl acä wär wär. Yen bɛ̈n Juba ke raan kën a thɛɛr ke rou. Ku ka bä ke jäl lec, ku ka cä ke mɔ̈u, salam alaikum. Nhialic ke wek.